Hi hi bei hi Rangkazau chu bei hrisel pawla kan ingai a ni a, amiruokchu a fak hi a harsa ve a. Vawisun nia bei fakin ela i hung ṭhang hi, i hung ṭhang phutna a ni hrim hrim am? Ka pieng a inthoka bei fakin ela ka ṭhang vawi khatna a nih. Aw, lawm. Annawleh, vawisun khan bei fakin el dinga hung ni chun kan dik naw che a maw. Amiruokchu khang lai khan bei fakin el ding khan i hming an hang ko thut khan iengtin am i zuk insingsa hman reng reng a? Nisa lum hnuoia ei umna a lo sawt deu ta bawk, phing a lo ṭam deu ta bawk tho lei khan lawmna ruk tak ka lo nei a. Amiruokchu ei bei fak ding kha ieng ang bei am a ni ti kha hre lawk der lo khan ka lo lawm lawk ringawt a, ka thaw suol nasa niin ka hriet a. Bei dang deu a fakin hawi chi deu, a tui le thingpui le am a ni, annaw an le cold drinks hai le am a ni dam ni ding khan ka lo beisei deu a, amiruokchu ring naw tieng deuin cookies roll ei hang bei kha chu a thawn tak khawp el a hi, a zo dan ding chu ka la ngaituo zing a. A harsa a nih. Annawleh, vawisun khan i ring angin lawmman kha chu lak in beisei ei hung ring a, i ngaituona chun chu. Amiruokchu lawmman kha i lak phak ta naw a. Khang ang competition khan hma ding peia bei fakin el lai kha la ṭhang sunzawm pei i tum am? La ṭhang sunzawm pei chu ka tum a. Vawisuna mi kha, ka ruolhai kha, first le second la hai kha a chin deu niin ka hriet a, ka hei en a, an bei chawi hai kha. First kha chu ka lo inbeisei ve ve a le. A lien lien khan mi pek fuk a, vangduoina tak neiin kan hriet a. Naw sien la chu first kha chu ka lak ve chu ka ring. An le tukum 2021 pandemic leiin ṭhalai chawlkar hai khawm a hun lien hmun taka ei hmang thei naw a, amiruokchu Pathienin a mi ṭhuoi a, hi October thla hun thawveng tak hai Pathienin a mi hmu tir a, hi ṭhalaiin chawlkar duthusamin hmang thei ta naw inla khawm, ni khat sport bek thlak ei, ni khat sport hai bek thlak ei tiu kan tia hienga i ṭhalai chanpui haiin sport kan lo thlak hi iengtin am i hmu ve reng reng a? Aw, a ni ngei. Tukum ti inla, tukum chau ni ta lo, nikuma inthokin kum hni ding lai hripui inleng leiin ei nun dan pangngai, ei hun hmang dan pangngai hai ang khawmin ei hmang thei ta naw a. Kohran ram khawm ni sien la, annawleh a khawtlang thil khawm ni sien la, kawng iengkima kokhirin ei um a. Tu khawm hin Pathien zarin ei boruok lang lan thieng fel chi naw sien la khawm inkhawm hai dam ei hang nei thei ta a. Hun remchang inchawin ṭhalaiin hieng ang ni khat sunga ding chau khawm ni sien la insukhlimna, a games and sport am ei ti ding a football inhel el kha a thupui tak a ni naw a. Ṭhalai insukphur, insukhlim, hmel inhmu tawn reng reng a thil hang thaw, a ruola thil ngaituotu pawl haiin in hang ngaituo hi lawmum ka ti hle a nih, vawisuna in thil rawt hi. A football inhel a tournament haia a first prize amanih, a second prize amanih lo va la naw inla khawm, group tin, group panga maw ei um kha ṭhalaia inlaichinna ṭha, annawleh inthuruolna ṭha lem hi vawisuna ei program hi mi siem pektu, kawng iengkima Pathien ram a bikin kohran ram, ṭhalai rama kal ei penna inthuruolna ṭha lem le rawngbawlna chi dang danga lunginruol taka kal ei pen theina dinga hmangruo ṭha taka inchang sien la ka nuom hle a nih. Aw, kan lawm tak zet Pu Lalchawisang, hun hlu tak i hmang pek leiin aw. Vawisun khan i ring naw tieng pang leia item ei hang thlak a, bei fakin el kha nang a hung hril suktu i ni a. Bei fakin el i hang ṭhang kha iengtin am i inngai reng reng a, iengtin am nang le nang kha i lo inpuochana a, bei fakin el kha harsa i ti hle am? Bei hi ka du naw pawl tak a nih a. Bei fakin el kha midanghai ta dinga items kha keiin ka hung phuok suok a nih a. Amiruokchu ka chan a hung fu a. Thingpui le hme ding khawma bei hi chu ka fak bek ngai naw, amiruokchu competition a ni leiin kan ṭhang thei kha lawmum ka ti tho. An le, vawisun khan lawmman lak kha chu i beisei ei ring a, competition-a ṭhang i nina leiin. Amiruokchu ring angin lawmman kha i lo lak phak ta naw a chu, kum thar tieng pang haia, hma tieng peia, kha ang competition la um sien la, la ṭhang sunzawm pei i tum am? Bei fak a che hin chu ka ṭhang tum ta naw nih, ka duh naw em a bei. Aw, kan lawm e. Le, ei assistant leader, ring naw tieng pang leia bei fak inel competition-a ama kha hang ṭhang ve a. Vawisuna bei fak inel competition-a i ṭhang kha, iengtin am harsa i ti vieu am? Ka phing a sip lai tak na harsa ka ti, a ngar a, a fak a lem an tak bawk. An le, a bei dang hai kha lo ni sien la khang ne khan fak thei deu i mi ti ding maw, fak hrat deu kha inring reng reng am, a bei kha a fak harsa lei khan lawmman i lak phak naw ni in i ngai am, annawleh i ruolhai kha i nekin an hnuk kha a hrat reng reng a i ngai? Ka ruolhai kha an hnuk chu hrat met a, bei dang ni sien la chu, fak loa lem thei ni sien la chu, a pakhatna lak chu kan ring. An le, vawisun khan lawmman a pakhatna i hang lak phak ta naw a chu, a pahnina am ni sien la, lawmman reng reng kha i hang lak phak ta naw a chu, iengtin am hma tieng peia kha ang competition kha la hung ko nawk hai sien la che, la ṭhang pei i tum reng reng am? Dam chun competition la um nawk chun chu, iemani ṭha hun remchang um nawk chun chu, la ṭhang pei ka tih. An le, vawisuna sport chawlkar ei hmang hi i duthusam neka mihriem hi ei tam am, ei tlawm, iengtin am ei sport hi i hmu ve reng reng a? Lungawi taka ei chan senga ei hang thaw hi a ṭhain ka hriet a. Le chun hlim taka ei hang thaw hi, kei chu lawm ka ti a nih. Aw, assistant leader lawmum tak zet kha po kha kan pawlpui thei na che ni raw se le. Le hi, vawisun khan hi hi Kuki sang en la, hi hi fak inel in hang thaw a nia. Ieng am a bei hi iengtin am i ngai ve reng reng a, competition-a thlak chi a ni reng reng am hi bei hi? Annawleh, lawmman lak kha chu competition-a khan chu lawmman lak in beisei ei ring a. Amiruokchu lawmman kha i lak phak ta naw a, iengtin am hma tieng pei kha ang competition kha la um sien la ṭhang i tum pei am? A um tum a ṭhang ka ti. Bei hi ka duh tak a na chu ka fak thei naw a nih. Aw, bei hi a duh tak a na chu fak thei naw a nih. Annawleh, tukuma ṭhalai chawlkar hi iengtin am i hmu ve reng reng a, ni khat thil thum hi ang sport ei hang hmang a, i ring nekin ei hmang inhawi am, ei hmang inhawi naw? An hawi. Nangma tieng pang annawleh group hai reng reng ni sien la, ei activity hi iengtin am i ngai reng reng a? Tukuma ei group, Kama group hi ei ṭha takin ka hriet a, ei ṭhuoituhai khawm an fel a, ei group member hai khawm an fel vawng tiin ka hriet a, ka lawm em em. Aw, an le, Pu Pazem, kha ang bei fak inel khan annawleh hma tieng peia iengtin am la thaw pei inla ṭhalaiin kha ang khan iemani competition kha neka lien hai kha, hma tieng peia hmun dang hai competition a um hlak a, kha ang kha la thaw pei thei inla PYF member sungin iemani beisei nei deu dam, iemani kha ang lawmman la phak ding khan PYF chanpui hai i hmu reng reng am? Aw, an le, kan lawm e, Pu Pazem, i hun hlu tak i mi hang pek a, i chunga kan lawm aw.